nie przemawiają do wyobraźni, jest ich za dużo. Cyfra, zero na końcu, przemienia ich w abstrakcję. Przecież chociaż byłem mały, wiedziałem, że nawet jeśli kogoś bardzo się kocha, to ten zazapominam o tym zapomnieć. Wojna trwała długo, można się przyzwyczaić. Tuż obok doniesienia o sensacyjnej zbrodni z portretem mordercy. Oto pana Kubito przesuwa się obojętnie po żołnierskiej heksagondzie, aby zagłębić się z lubością w opis codziennej makabry. 30-letni robotnik rolny pod wpływem nerwowej depresji zabił swoją żonę i dwoje małych dzieci. Podano dokładnie przebieg morderstwa, położenie ciał i inne szczegóły. 120 kolegów darownie szukać na mapie, z wielka odległość. Język polski. Polska, urodziny. Tyle naraz świata ze wszystkich stron świata. Moreny, mureny i morza i zorze. Gdyby I język ogień, potrafił i ogon, wzruszać i orzeł, ramionami, i orzeł. Jak unosić ja to brwi wstawię? i Gdzie ja wyrzucać to do góry położę? dłonie. Te chaszcze i paszcze, i leszcze, i deszcze, bodziszki, modliszki. Gdzie ja to pomieszczę? Motyle, goryle, beryle i... Kompres z siekanej cebuli. Pomógł być i mówić. Łomotał za świętą pięścią. Jakieś niezdolne złożenie zamknięte. Goryle, beryle i trele. Dziękuję. To chyba o wiele za wiele. Do dzbanka jakiego... Betonu. Miliony puszczu, które gnieżdżą się przy rzepaku. Sporych grud ołowiu i węgla i kroci drewna z pierwotnej puszczy. Ostrym jak lancet ołówkiem przynosi na białą kartkę słowa i zamienia je na kreski, akcenty, cezury. Lament poległego poety wygląda teraz jak salamandra odwiedzona przez ludzi. Kiedy nieśli się do przodu strzała jego coś Słuchem, czy było szumem, zapachem, kolorem, czy zjawiło się w słońcu, czy w śniegu. Pierwsze zwierzę. Nie pamiętam jego głosu, ciepła, kształtu.